bâgiyân-bâgiyânna manossa kabulâna Allah è dâlem nakebbhi tobât. Onènga sampèyan, dhâbuna Imam Ghazali, saongghuna orèng-orèng sè atobât, è dâlem ngadhebbhi tobât panèka bâdâ empa' panta, empa' golongan. Nomer sèttong, bâdâ orèng panèka atobât bân jhek-jhek neng è tobât sampè' akhèrra omor. Mara tobât ka Allah Ta'ala, pas tettep orèng nèka alakon tobât terros, jhek-jhek orèng panèka sampè' matè. Ngabângngaghi bhârâng-bhârâng sè lakar, kacècèran ghellâ'na panèka. Bân ta' dâteng kertek polè neng è atèna terro abâliyâ ka dhusa-dhusa sè èkalako. Angèng kasala'an dhusa-dhusa sè biyasana ta' lepas manossa dhâri dhusa nèka. Artèna dhusa-dhusa kènè'. Sè cara panèka, nèka nyamana orèng istiqomah neng è tobât ampon. Dhâddhi orèng panèka atobât ka Allah Ta'ala, bân jhek-jhek orèng panèka sampè' matè. Ponapa sakalèbâdhân, sè cècèr-cècèr sakalèbâdhân ètabângngaghi, sar-sar padâ èghântè'è. Bân atèna ta' nga'-enga' polè abâliyâ dâ' ka dhusa-dhusa sè pon kalako ghellâ', kajhâbhâna sè bâdâ, sè dâteng-dâteng è atèna, dhusa-dhusa sè lakar biyasana orèng ta' lepas. Dhusa-dhusa kènè', maksudna. Sè cara panèka nyamana nèka istiqomah neng è tobât orèng panèka. Nèka sè èkoca' orèng-orèng nèka orèng sè andi', orèng sè cara panèka, orèng sè lakar nyamana orèng sè ahli, napa? Sè nabângngaghi kabhecce'an. Sè kajhubâ'ân ghellâ' èghântè'è kalabân kabhecce'an. Tobât sè cara panèka nyamana tobât nasuh. Jiwana orèng sè andi' tobât cara bhuru panèka ènyamaè jiwa nafsul mutmainnah. Jiwa sè tentram. Sè bhâkal molèya dâ' ka ajunan Allah Ta'ala kalabân ridha panèka ridha bân Allah Ta'ala. Bân panèka orèng-orèng sè ampon èisyara'aghi bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, è dâlem dhâbuna Rasulullah, "Sabaqal mufarridun, al-mustahtiruna bi dzikrillah, wa dha'al dzikru anhum awzarahum fa waradul qiyamata khifafan." Kaadâ' orèng-orèng mufarridun jârèya ka sowarghâ, dhâbuna Rasulullah. Sè èkoca' orèng mufarridun, iyâ jârèya orèng sè salalu enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salalu adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dzikir jârèya maèlang dâ' ka dhusa-dhusana orèng jârèya. Dhâddhi, saellana orèng jârèya napa' ka arè kèyamat, maka orèng jârèya nemmo dhusana jârèya la tadâ', ècapo' lontor-lontor kalabân dzikir. Dhâbu sè bhuru panèka sèttong isyarah, jhâ' saongghuna orèng ghânèka bâdâ dhusana. Coma dhusa èpaèlang bân dzikir. Dhâddhi ka dhusa-dhusa kènè'. Golongan panèka bâdâ pan-saponapan tingkat è dâlem ngadhebbhi syahwat pangaterro. Bâdâ sè atobât panèka èkowasaè pangartèyanna ghellâ', pas neng-enneng, pas ta' dhuliyân. Bân ponapa dhusa-dhusa sè kènè' ghellâ' ta' sampè' mangganggu è dâlem jhâlânna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân bâdâ polè orèng sè ta' leppas dâri amerrangè napsona. Napso kassa' èperrangè, napso kassa' bâdâ bhâi sè dâtengnga, tapè ta' sampè' mangaruhi. Sanèka kèya ta' padâ manossa panèka è dâlem lanjhângnga omor. Dhâddhi, bâdâ orèng panèka sè atobât bân Allah Ta'ala, marè atobât pas matè. Bâdâ orèng panèka sè ghi' lanjhâng omorra. Bâdâ sè atobât-tobât karana lanjhâng omor kassa' palang pas obâ polè, ta' padâ. Nomer duwâ', golongan sè kalèng duwâ', orèng sè atobât. ajhâlân neng è jhâlânna kaistiqoma'an è dhâlem ta'at-ta'at sè rajâ, bân adhina dhusa-dhusa sè rajâ. Tapè ta' leppas dhâri dhusa-dhusa kènè'. Dhusa-dhusa kènè' sè ta' èsangajâ bân sè ta' èsajjhâ. Nèka sè nomer 2 nèka. Tapè bilâ ampon tèbâ ka kalakowan dhusa nèka, manglo ka abâ'na bân manyessel, kasta. Bân timbul è atèna terro asèng sadhâjâ ongghu ajâgâ'â dhâri sabâb-sabâbbhâ sè ngèbâ ka dhusa ghellâ', sopajâ ta' abâli polè. Jiwa sè cara panèka èkoca'aghi orèng panèka andi' jiwa nafsul lawwamah. Napso sè manglo-manglo. Karana bilâ sala abâ'na kassa', napso nèka manglo. Sampè' orèng kassa' kasta. Nèka tamaso' tingkat tèngghi kèya, sanajjhân è bâbâna sè ghellâ'. Nèka nya'-bânnya'na tèngkana orèng-orèng sè ahli tobat. Karana kajhubâ'ân nèka lakar ampon dhâddhi campor ratanana manossa ampon. Jhârâng manossa sè leppas dhâri kajhubâ'ân. Coma bhâi, sopajâ manossa nèka usahaa, sopajâ kabhecce'anna mennanga ka kajhubâ'ânna. Sampè' mizanna tèmbhânganna paghi' nyowal dâ' ka kabhecce'an. Dhâddhi nyowal ka kabhecce'an panèka nyamana mennang amponna. Dhinèng orèng panèka laju seppèya sama sakalè dhâri kajhubâ'ân, panèka talèbât jhâu, ta' mungkin, ta' bisa. Bisa. Sè bhuru nèka ampon ngaollè jhânjhi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Allah Ta'ala dâlem Qur'an, "Alladzina yajtanibuna kaba'iral itsmi wal fawahisha illal lamam, inna rabbaka wasi'ul maghfirah." Songghuna rèng-orèng sè ajhâuwi dhusa-dhusa sè rajâ, coma dhusa-dhusa sè kènè' bhâi. Sè tèbâ ka abâ'na, dhâbuna Allah Ta'ala, "Songghuna Pangèranna bâ'na rèya lowas pangaporana." Artèna èyapora'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, tiap-tiap dhusa sè kènè', sè ampon tèbâ ka abâ' kalabân èsangajâ, panèka semma' dhâbuna Imam Ghazali, dâ' ka pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maso' ka dhâbu sè bhuru. Dhâbuna Allah Ta'ala polè dâlem Qur'an, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim." Rèng-orèng sè ngalakonè dhârâka, ngalakonè kakalèrowan, otabâ kanèyajâ ka abâ'na dhibi', ya, berbuat dosa maksudnya. Pas orèng jârèya enga' dâ' ka Allah Ta'ala, sarta pas nyo'on sapora dâ' ka Allah Ta'ala karana dhusana. Ka'iyâ dhâbuna Imam Ghazali, Allah Ta'ala mojhi ka orèng panèka kalabân dhusana orèng sè ghellâ'. Èpojhi bân Allah Ta'ala. Dhâddhi, ka'iyâ isyarah dhâri dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Rasulullah, "Cè' beccè'na bâ'na kabbhi, iyâ jârèya orèng sè andi' dhusa, tapè pas atobât." Dhâddhi, panèka keterangan dhâri Imam Ghazali, jhâ' saongghuna dhusa-dhusa sè kènè' panèka ta' menentang tobât ghellâ'. Bân orèng sè alako nèka ta' sampè' napa anyama orèng sè tettep ngalakonè dhusa bhunten. Dhinèng kalamon bâdâ orèng pas maputus asa dhâri ngaollè dârâjhât orèng atobât, artèna tadâ' ta' bisa bhunten orèng atobât panèka. Padâ ompamana bân dokter sè maputus asa ka orèng sè bârâs dhâri tettep sehat. Artèna ca'na dokter, ompamana, orèng panèka ta' bisa tettep sehat, otabâ orèng sakè' ta' bisa bhunten tettep sakè' karana kan-ngakan. Sanèka kèya orèng-orèng alim, orèng-orèng sè morok, sè maputus asa, orèng-orèng sè nyarè èlmo, dhâri ngaollè pangkat kapènterran, kaya kapènterran karana orèng nèka kadhâng ta' maca kètabbhâ, ta' ajhâr, ta' jhâr-ajhârân. Panèka nandhâ'aghi jhâ' dokter panèka korang. Dhâddhi ta' bisa, artèna orèng nèka mon laju leppas dhâri panyakèt, Ta' bisa. Mestè bâdâ panyakèt. Sanajjân panyakèt nèka bânnè panyakèt berrâ'. Sabâb bâdâ kèya efek ka kakanan-kakanan ghâruwa mestè bâdâ sè ngèbâ. Maskè èjâgâ bâdâ mawon ta' bisa, mestè. Sanèka kèya orèng nyarè èlmo, bânnè laju sèyang malem laju alako èlmo malolo, tanto bâdâ bogo'na, bâdâ malessa, bâdâ salana. Dhâddhi mon laju kodhu jhâ' sala kabbhi, nèka ta' bisa, tadâ' bâdâ orèng nèka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Sakabbhiyânna manossa rèya adusa ka Allah Ta'ala. Tapè cè'-beccè'na orèng sè adusa, iyâ jârèya orèng sè atobhât nyo'on pangapora ka Allah Ta'ala." Nomer tello', atobhât. Bân tettep istiqamah abit. Sampon abit, pastè pangaroè polè bân nafso, bân syahwat, pangaterro ka dusa ghellâ'. Pas ngalakonè ongghu, ngalakonè polè ka dusa kalabân ongghuwân. Karana abâ'na ampon apas dhâri nolak nafso ghellâ' kassa'. Tapè orèng ghânèka tettep ataat ka Allah Ta'ala. Bân adhina pan-sarapan dusa laèn sè lakar jhâ' alakowa bisa orèng ghânèka. Coma bhâi bâdâ sèttong dusa sè kowat ka abâ'na, otabâ sèttong macem otabâ du' macem. Ca'na atèna cè' terrona jhâ' sakènga bân Allah Ta'ala ta' èpaanu, ta' èpakala ka pangaterro ka syahwat panèka. Cè' terrona bârâmma kala. Cè' terrona abâ'na. Bilâ pon marè alako kasta. Pas ngoca', "Dhu, jhâ' sè ngako, dhu, mè' pasalakonè engko'. Engko' atobhâdhâ bhâi. Engko' maksa'a ka napso engko' sopajâ èpakala'a sang napso." Dhâddhi, tapè orèng nèka taswif, ta' dhuli atobhât. Nèka ènyamaè napso musawwalah. Nèka ènyamaè orèng nèka termasuk golongan orèng sè alako beccè' ècampor. "I'tarafu bi dzunubihim khalatu amalan shalihan wa akhara sayyi'an." Dhâddhi, ètengalè dhâri ta'atta ka Allah Ta'ala, bâdâ pangarebbhân. Moghâ-moghâ Allah narèma tobhât orèng panèka. Coma dikhawatirkan, dhâri jhânjhina, polana ta' dhuli atobhât. Sabâb coma Imam Ghazali tako' sabellunna atobhât pastè dhuli matè. Dhâddhi, kalamon ngollè fadhil Allah Ta'ala orèng nèka pas èngghâl atobhât, nèka termasuk ka tingkat sè attas kan bhâsana orèng panèka. Tapè kalamon èpangaroè bân napsona, èpangaroè kacalaka'anna napsona ghellâ' terro, maka dikhawatirkan orèng panèka di-budina tako' palang, bhâsana. Tako' palang budi, yâ ta' atobhât pas matè. Tapè ngollè su'ul khatimah, wal iyadzu billah. Karana dhâbuna Imam Ghazali, kalamon orèng panèka orèng sè nyarè èlmo, pas ta' bisa ajâgâ dhâri bhârâng-bhârâng sè aganggu nyarè èlmo. Cabo' gangguan, pas ambu sè nyarè èlmo ta' kowat nyarè èlmo. Panèka nandhâ'aghi jhâ' orèng panèka neng azal ampon lakar atolès-tolès orèng bhudhu, kan. Pas ta' andi' jalan usaha. Dhâddhi, otos pangarebbhân neng abâ'na. Dhinèng kalamon panèka èparèngè ghâmpang ngaollè ngalakonè bhârâng-bhârâng syarat-syarat dhâddhi orèng alèm, nèka tandhâna jhâ' orèng panèka neng azal ampon ètantowaghi bân Allah Ta'ala jhâ' dhâddhiyâ orèng alèm nyamana. Dhâddhi sanèka kèya mon orèng mon ta' lebur atobhât, nèka tandhâ, yâ, pertanda. Sanèka kèya hubunganna kaontongan akhèrat bân tingkat-tingkat kalabân kabecce'an bân kajhubâ'ân, mènorot takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka padâ kalabân hubunganna panyakèt kalabân kasèhadhân, kalabân kakanan nèka. Dhâddhi biyasana bilâ orèng ta' pèk-nampèk panèka sakèng sakè' ongghu, ta' sanèka. Mon ta' pèk-nampèk kabbhi sè bâdâ ompamana. Tandhâ nèka pon. Kalamon orèng panèka ta' bisa ngollè kadhudhughân, ta' bisa ollè kamajuwân angèng kalabân èlmo, èlmo sè tèngghi, maka sanèka kèya orèng ta' bisa ngollè, bhunten, pangkat akhèrat bân kasennengngan akhèrat, bân ta' bisa semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, angèng orèng sè andi' atè sè bersè. Atè sè salamet, sè bersè. Atè bersè panèka èngghi èlakonè bersè, lakar abit sè bersè ghi' odi'na. Bân nèka, nyocè atè panèka, nèka ampon lakar katantowan nèng è azal pon lambâ'. Lakar bân Allah Ta'ala pon ètantowaghi jâ' orèng panèka dhâddhiyâ orèng sè lakar lèbur nyocè atèna. Sapanèka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Ontong orèng sè mabersè atè, dhâbuna Allah Ta'ala, bân rogi orèng sè makotor dâ' ka atè. Dhâddhi, kalamon dhusa panèka èkalako kontan mangkèn, tapè tobhâddhâ ghi' ètunda, nèka tandhâna orèng pahalana. Tapè katantowan dâri Allah Ta'ala, katantowan azali dâri Allah Ta'ala, pas adhului orèng panèka, pon. Pas bilâ para' matèya, pon karè sacengkang nèka pas ngalakonè kalakowan orèng ahli naraka. Maka orèng nèka pas maso' ka naraka. Dhâddhi sè èkabâdâ rè, dhâbuna Ghazali, matè sabellunna tobhât nèka sè èkatako'. Padahal tiap-tiap napas panèka mungkin bisa dhâddhi panotop orèng, bisa dhâddhi khatimana orèng. Dhâddhi orèng, dhâbuna Ghazali, kodhu ajâgâ kalowar maso'na napassa, jhâ' sampè' loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana orèng sè cara panèka rogi. Rogi bân kasta bilâ ampon marè, ampon tadâ' ghunana. Sè nomer empa', atobhât. Abit atobhât pon istiqomah, abit-abit abâli polè ngalakonè dhusa polè. Sèttong dhusa otabâ bânnya' dhusa. Kalabân ta' enga' abâ'na sè atobhât ka Allah Ta'ala, bân ta' andi' kamanyessellan è dâlem ngalakonè dhusa. Bâli' è dâlem ngalakonè dhusa panèka, ngalakonè dhusa ghellâ' kalabân norodhi napso, bân kalabân tettep. Ta' kalabân terro atobhât. Napsona orèng sè cara panèka nèka èoca'aghi napso ammarah. Ammarah bisu'. Napso sè salanjhângnga ngajhâk ka jhubâ'. Buru ta' endâ' dâ' ka kèjhâ. Dikhawatirkan orèng panèka matè ta' salamet. Urusanna èngghi bâdâ nèka nèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalamon orèng panèka ètotop kalabân jhubâ' bân Allah Ta'ala, orèng panèka bhâkal dhâddhi orèng calaka' sabiddhâ, mon ta' bisa salamet polè. Kalamon panèka orèng èpamatè bân Allah Ta'ala matè bân tauhid, èngghi kènèng arep kalowar dâri naraka maghi abit. Èngghi ta' mustahil kaangghuy ngaollè pangaporana Allah, karana kita orèng ta' onèng kadhi napa kabellâsânna Allah Ta'ala ka orèng panèka. Padâ bân ta' mustahilla orèng, umpamana, mangkèn maso' ka sèttong kennengngan. Kennengngan panèka sè èsangka ca'na orèng bâdâ bhâbhândhemmanna, pas kabhendher ongghu pas nemmo. Otabâ, ju'-toju' è bengko, terro dhâddhi orèng alèm, ta' kalabân ajhâr, padâ bân Nabbhi, èngghi bisa kèya. Bisa. Tapè rang-rang. Tadâ' orèng ta' ajhâr panèka pas laju alèm. Tadâ' orèng-orèng ta' usaha nèka sè pas laju tatandhungan nemmo bhâbhândhemman 100 juta umpamana. Ghi' tadâ'. Mungkin bisa, mon lakar panemmo bisa, tapè ta' mungkin. Dhâddhi orèng sè nyo'on pangaporana Allah Ta'ala kalabân ta'at, panèka padâ kalabân orèng nyarè èlmo kalabân parjuwangan nyarè èlmo, berjuang asakola, ngajhâr, ajhâr. Dhinèng orèng nyarè arta kalabân dhâghângan, èngghi padâ sè buru. Dhinèng kalabân nyarè arta kalabân ngarep malolo, tadâ' lakona. Èngghi padâ bân orèng ghellâ' terro tatemmo bân sè sempenan è kennengngan sè kosong, pola-pola nemmo, tapè ta' tanto, ta' kèra nemmo. Sanèka kèya orèng sè ngarep pangaporana Allah Ta'ala, pas ta' ta'at. Sè la ta' ta'at, bis ngalakonè dhusa. Saajhâlân jhâlân orèng sè nyo'on pangaporana Allah Ta'ala. Panèka èngghi mustahil ngollèya pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghettonna dhâbuna Imam Ghazali, orèng sè bhudhu panèka pas ngoca', "Allah panèka mora. Sowarghâna Allah Ta'ala panèka ta' sempit ka kaulâ maskèpon kaulâ nèka rajâ dhusa. Maksiat kaulâ panèka ta' dhâddhi mudarat ka Allah Ta'ala." Tapè ca'na Imam Ghazali, kaangghuy nyarè pèssè, ghi' parlo alajâr, noro' parao, lèbât jhâlân-jhâlân sè bahaya. Jhâ' èkoca'a ka orèng panèka Allah Ta'ala panèka karim, mora Allah Ta'ala. Bân kasoghiyân Allah Ta'ala panèka tadâ' kennengnganna. Bân sampèyan mon èpasoghiyâ bân Allah Ta'ala soghi maskè ta' alalakon. Ampon sampèyan toju' bengkona. Orèng panèka ta' endâ' jhâ' ngoca' cara ghânèka. Sè soro dântè' bengkona, soro jhâ' alalakon ta' endâ'. Ajhâlân, alajârâ kamma nyarè pèssè. Bân ngoca' ka orèng sè ngoca' ghânèka. Sampèyan nèka laju orèng juru-toju' pasal pèssè. Langngè' panèka ta' ojhân emmas, bhunten. Mon ta' akasap ta' ollè. Mè' tao acaca ca'na Imam Ghazali mon hal parkara dhunnya. Sedangkan è dâlem soal pangaporana Allah Ta'ala pas tadâ'. Pas rep-ngarebbhâ malolo ta' kalabân usaha. Nèka orèng gendheng, ya. Ratona gendheng, kan. Orèng panèka sè tamaso' dhâbuna Imam Ghazali, tamaso' ka dhâbuna Allah Ta'ala, orèng sè cara buru panèka mon ta' endâ' tobat ka Allah Ta'ala, dhusa terros èkalako. Dhâbuna Allah Ta'ala è Qur'an, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shaliha." Mator ka Allah Ta'ala orèng, nyongsang pon cèthagghâ ka bâbâ, karana ampon napa? Rajâ-rajâ dhusa ka Allah Ta'ala, "Ghustè, kaulâ ampon paddhâng, Ghustè, bân ngartè kaulâ ngèdhing pon mangkèn. Pabâliyaghi polè kaulâ, Ghustè, ka dhunnya. Alakowa sè beccè' kaulâ, Ghustè, ka dhunnya." Panèka ca'na Imam Ghazali pon napa' kanca pon tadâ' ghunana, ampon. Tadhisa, nèka ampon bilâ ampon è akhèrat orèng panèka ampon pastè narèma adzâb Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa na'udzubillahi min dawa'il jahli wasy-syakki war-ridda'i as-sa'ir ila darurah ila sawa'il mukallaf wal يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا، وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا، وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا. تب علينا يا تواب، تب علينا وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا، وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا.